Pak Ji, ketensu lah Pak Ji. Data maro alias kecui. Ilah mama jadi sana malakit ni jauh tibun ada ke datang. Kituan suah berselambe selamat berguru semalam sentua. Kabaki niat jo mama seratu bunda kanduang semalam kini. Nan ketik ndak sebut namo nagadang ndak bagala lah tibo dia lek kemenakan kita semalam kini di Kumbayau. Ialah mama jadi sana dak waktu jalan dua. Diansu aja berselambe mudah-mudahan lancar melekit pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bengkaulu penembak kapa di Muaro bari pun kami di Pengulu Jawa assalam di Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami mak jauh lah kami turut dakek lah kami jalan lah tiba di kampung mamak jurun sana di Kumbayau semalam kini. De elok basuh orang desiko Allah dimbo naya. Tiba kami lah bukaan pintu datang kami lah kembang lah piak. Lah unjuk siriah secara no. Lah sudah pulau binum je makan. Tentu kerajo kami ansua. Nambah gurau semalam suntua. Mai berdosa nak semalam ko. Dalam rangka pesta perkawinan. Anak kemenakan kita malam kini. Cupak panua gantang balanjuang ke cupak anak tiga lua dalam daerah Minangkabau. Salam je simpua kami anjuang. Kabaki ni niat jo mama uku aja jangko kok terlampau. Kami nang ketik mudo mata ma umur setahun jaguang darah lun setempuk Pinang. Baraka balun pandapek kurang pengalaman Jawa sekali. Bapa paham mama tentang itu. Si cere di tepi bandama kok rabah tolong runduan. Kami mudo jolong baraja kok salah tolong mama tunjuan. Kok rabah tolong runduan mak si ceri rabah badaun jatuh hanya darai badarai. Kok salah tolong mamak tunjuan. Kok sasik kami berpantun kami berdendang kurang pandai. Ibarat orang balaya jema Pak Ji lawik na laweh kami sawang ombak nagadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu. Kok tabanam tolong disilami. Kok anyi tolong dipintasi. Baik itu kandak kami semalam kini. Sebuah lai kabake mama. Ibarat orang mengaji mak. Bari na di bawah kok takatian. Nan di hati kok tak kebawahan. Mana bang kok indak. Sampai mana bang kok indak. Dari pangkal menyesiak kok indak sampai ke ujung. Bari maaf kami dek mama. Ndak dirantang panjang benar mak. Labe dua ngong induk-induk nampak dan babilo mulai saduang lega. La rasa di bibir tepi cawan. Kaganti Syria nasa kapua. Kaganti Pinang nasa kato. Kaganti perkenalan diri kami nang kabagurau semalam kini nan kabadendang semalam nangko simak dek mamak jale-jale nak buat tarangan surang-surang nan kabasa luang dah Kamarudin dari Sungai Tarap dahulu ke Pak Buruk Tagadai Maha ke Kumbuah kini lambo tabusi ambo sekampung jenyo semua orang Sungai Tarap lah Tagadai do balik ke kampungnya je baru tapi lain di belakang rumah kemenakan apaknya benar. Ketik benamu kadang baragala, ketik benamu Kamarudin kadang bagi agala Sutera Jemudo, dah Kamarudin Sutera Jemudo dari Sungai Tarap. Baitulah di samping bo berdendang lebar dua nak kami di Solo di Namburua Item Marang di tengah surang. Rina dari Sungayang, ibu dosen kita isi padang panjang. Kalau di kami bungo Sungayang ko. Rina Octavia. Kalau di Ambo Topia, jasa kawan kini Rina Octavia. Ibu dosen kita masih aktif. Itu Eka Sutai asli di Sungai Patai. Kadang-kadang orang bertanya aneh Eka Sutai itu maksud namanya Seka kampung di Sungai Patai. Tapi daripada payah menyebutnya Eka Sutai saja. Di mana aja orang tahu Eka Sutai. Kau induk piral lambo kau. Kalau ambo seledang tabuk di upia, tali tabuk di bawah. Atau bapa mama itu sana. Tukang organ kita si Depi Tereret dari Tanjung Panayau Lintau. Bunyi telempong liau nama gilo. Sampai menuhi orang lelaki di sejunjung petang deh. Baik itu pula organ Pak Wali kita dari Maro Sejunjung Camel musik. Ini kemarin masuk MC jadi penyanyi jadi main organ jadi bagandang ko ha. Antara buah gandang. Pak Wali kita dari Maro Sejunjung.
Uwan tersebut nama. Ambo tak perlu lah dikenalan. Ambo orang buruk. Tak orang terkenal tak lah. Mungkin orang menyangkut yo kalau ambo tu kalau bau. Tak percaya tanya ke menu. Kedak kata baru. Ayolah mamak jadi sana ndak kuno di rantang bandang elok di kumpani singke. Ambil sekadar kapal kuno. Elok kita dengar selang jerendang. Simak lapan tuncik cik sabui laguna teraso. Dia singgalang selong dimulai wa itu ada guronangku kami rendak cedak pandai timbang dek tuan nawasamo. Lah rami pasadangun-dangung. Dimungku wa jalan gadang kemudian jalan ke Suliki ke Kida orang kawalai. Oda Kamarudin lah babu saluang. Rina joy kan suang berendang. Dia singgalang induk kita daki. Dia bismillah gurau dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai singgalang induk, selamat datang juga youtuber kita jauh-jauh dari Sungai Rumbai. Alhamdulillah lah tiba untuk meliput acara kita malam ini. YouTube-nya Benika Pro. Begitu pula ada Cik Eka Sute Channel nyampe malam ini kah. Minang Pelala Cik Abang Ronald. Termasuk ambo sendiri Makson Channel. Tolong di subscribe atau like dan komen kepada mamak di sana. Sukri wala kah? Aku ringsut. Lidah agak patah-patah sebenarnya. Oma Ujang Alimu channelnya malam gini kah? Jangan lupa Asyara KB itu berusia dah. Tak berang orang kawak kau. Ayolah mamak di sana. Pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi muas saja mendangan celoti makson jo kemari. Kalau belok kita dengan suara nan cancak kau. Nak di Solo jo nan bunyi belek kau. Selamat menangakan. Atau lope kau dapat oli. Anak orang jauh, oi tambangan lalai, oi lalai. Tanah jadi lalai, ya lalai, oh lalai. Hari lalaroi, ay malam lalai, hangai lalai. Cupak panua gantang balan juang demak kacupa urang tigo lua alai tak pakai di Minang kabau alai di manyo kini yo tuano ojo salama sambadi anjuang yo mak meminta maaf kerang banyak alai garajo pantun kok malam pau alai ragu den dinyo iyo tuano Dicabiak kaini ibali ama dicabiak bangun tijanganyo alai tuan bangun tijanganyo ama paidaran dinyoran dinyoran lai lari sawah. Minta tabiak kami banani
sana andi isiko alai tuan andi isiko ama oi karam de nyoren dingol alai lari sawan Kalilawa di pulau Rimbang Demang Anaruso matirang Dabi alai matirang Dabi alai di manyo kini alai otulanai Aiko gawa minta ditimbang Nema badoso ampunan Lebih alai ampunan Lebih alai Ayarila larila Malam Dek mama cuboladanga duduk lakan duang di nanare bagurawa semalamko limo channel meliput acara gitu dek sepangka ada ngakan pela agil asbak rokok agak cie beko kok kasu di panggang japaji piti pangganti ndak ado Oi salamu pandan badarai Demak lai bapa di ladang Sajo alai kami bapa Radi bintuangan alai Rusu den dinyo yo tuan oi Oi salamu la carai datang baru lai kau udah senang Sajo alai denai dia rapara sadan alai ragu den dinyo yo tereret oi Oi kapulau marika pulau ma kapulau manjari yang udang alai tuan manjari yang udang mama oi karam de nyoren dinyol alai lari sawan bagurau sama bagurau orang banyak hati naris anaknya hilang alai tuan anaknya hilang nama baik karam dengan nyoren dinyol alai tambarong Oi malaki indema anan lain datang anang kanduang sadoi konema oi dulu kita lalai dulu kita ladi mayo kini ko adoka beenan maranggang arang banyak di paare indema basang mosawo lalai basang mosawo di mayo kini oi baringin ama adi pakanaka ama adi bawa kan hari ama kan hari padel pisoi oi de yakin ama atamo bania ama dek bahaya malam kini ama sama lamaki ini kauai mangabai imbau apa delpis karason
baeko karesona ditinggana nyone mak bajalan kaki laka rumah mintuo Abiyalah dia hujan gerimis sama awana ayah batampuang wama batampuangnya iyo bangi deloy pakai gerimis bagai pantunnya tereret oi jajo odena oi mandangakan emak mandangakan oi rusu aden dinyo sajak bajo wajo bisnis naniku ama paminan kawan bagadayan nama bagadayan rusa aden dinyo samantang-mantang pakai baju baru kareson bajatuan bagai wadan malam konema perusua dendema hari mari ayo tarimo kasih lebih dulu ayama gak saju abadan dan sama lamponema tibo diru uman taba aku nyampang tiba di rumah si Yusokok berang kareson ai bungkui baju kasadonyo nema kasadonyo ai pulang laju kita ndak mungkin pulang ke rumah bini orang mayama kok barang le tinju di kapal loma pisang kok oba abu dua kali oi kok takui pulang ke rumah lah bini orang kareson gudang Masri em di rumah pulon emak gudang Masri em di rumah lapang pulon untung dena yo yang maasa bana malang rasiko sagagai ko di gudang si primbetnya ma si primbetnya naik kasua usang siana nama ngeci anak kareson gaganan kanduang mungkin sadang sakit bana tumatonyo nema ai para lu bawa pareso tu agak ayo malang bana waya maakawan baluka dia kanduang umpan nabi balu itang adu ama candu mamba angki luka tiboyu Bapantun cile kandawa arpa adon antara suampi atau balik ke belakang tadi lain tiuk bakanda di dendangan pasal mau duduk melah mama bagurau bakawan-kawan batanang-tanang mama duduk dek sepangka sekali lagi terima pasan urang babanta ambo indah lah nampak sajo lama-laman pak sagan awak je nagapua aja nagapua cariana banta gak duo lain angkan duang pado takati balik tangkai garobak ayo nema tangkai garobak kareson sama lamko tangkai garobak Allah tawali oyama dicali asumbu ilang puloma o ilang apa ilorang banyak Kala
sumbu garoba kareson tentu ndak bisa berjalan lagi dicali akar ruang indah rusak nama silau ke dalam tak barisi ama karuang pengicuan antara ala jale karuang pangicuane da dek kareson babali ju manya sadene membuwe sumuan dia ledang di rumah di mandinya lalai di pamandinya karina sadang mamandang mabuan ma inna ko ada pe kayo kok dibilamin boyona naga puan dia mungkin baras udah pualamu lalai lata ibuangnya naga tujuh jangan anggap puasa jodi pandangi kareson cali anak jilbab akun yang kame pulo ranca baju di baliane ka bangidel sabanta orang katring tempe barale ama antala di deno tuanoi membaca rancak lurui kareson catering bagai nana disabuinyo nasawana laila bisa luruin dia indah kater yang indah adonanggala lalai lajali wa ubura bauka ongka tiok bakanda la disabui bagurawa samalamko asa babanta bangidel biala lesui asalai basau yo maaf bukan kandak bukan banyak kandak Pakji kau sekadar gurawan anak sepasang Pakji yes berak balam tiga kayo siku jantan siku batino goyang DJ coba lagi bukan marando ai di mayo kini nyo kini aduh ba orkele aduh ba gandang giri yang tak tinggal pulau kain tak tinggal pulau karesono malam kini
Goyang baru, sawa. Goyang jana mandake ebana gigi palasu kota bang pulo kota bang pulo kare sono Lata rasu dingin deh udah oi kopi yang dia diminta nyo oi aku den mak diminta nyo banyak kan dak malam kini baru dua pantun badendang kopi diminta nyo kare sonong hanya sekadar meminta kopi kok jandoran kawan mambau oi karam den kawan mambau oh ya dialah tinggal kai bagi rasa malam kai bagi rasa malam sekarang dinyo cari siada pepan aja oi la pandai la hati dinyo oi la pandai hati sekarang dinyo Gele kasingala singa ai badendang kami batigo ai badendang kami batigo di mayo kini garam badane bacarai banyak nanatagana basuoin dari sabunyo basuoin dari sabunyo karudin naguden dinyola di banyo kini udah deh udah tabaro ado cie naik kecean kamarila do kadi kecean tabaro wae kan dua wae di manyo kini laragu den dinyo awak nyobari aro sajo niai kau orang sampaikan niai kau orang sampaikan atuan naik di manyo kini laragu den dinyo Ayah jalan lope bainti ilai bagi rasa malam ko rasa malam ko ciana lajan lain dadalo mati yang ko janji yang babu eju nan sayang onde jan kancang baik koru tua gasa donyo oi sahabatku aja orang gilo sajo Hai ba itu lama ibu rurang sampai tapalan tiang gigi cino maon lalai mak gigi cino
manja